حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
panjang dulu sebentar. Yes. Astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, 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 astaghfirullah. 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 Fi kulli lahzatin abada adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih
كلماته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إني أسألك رحمة بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتعصمني بها من كل سوء اللهم إني أسألك إيمانا دائما يباشر قلبي وأسألك يقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبته علي وردني بما قسمته لي اللهم أعطني إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك الصبر عند القضاء والفوز عند اللقاء منازل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن ضعف رأيي وقصر عملي وافتقرت إلى رحمتك فأسألك يا قاضي الأمور ويا شافي الصدور كما تجير بين البحور أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الثبور اللهم وما ضعف عنه رأيي وقصر عنه عملي ولم تبلغه نيتي وأمنيتي من خير وعدته أحد من عبادك أو خير أنت معطيه أحد من خلقك فإني راغب إليك فيه وأسألكه يا رب العالمين اللهم اجعلنا هادنا مهتدين غير ضالين ولا مضلين حربا لأعدائك وسلما لأوليائك نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك تكلان وإنا لله وإنا إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ذي الحبل الشديد والأمر الرشيد أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين شهود الركع السجود والموفين لك بالعهود إنك رحيم ودود وأنت تفعل ما تريد سبحان من تعاطف بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان ما لا ينبغي تسبيه إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي القدرة والكرم سبحان ذي الجلال والإكرام سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه اللهم اجعل لي نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في عظامي ونورا في عصبي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي اللهم زدني نورا واعطني نورا واجعلني نورا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Kami mengucapkan terima kasih atas pilihan jamaah untuk menunaikan sholat berjamaah di Masjid Istiqlal. Sebelum kita melaksanakan sholat berjamaah, perkenankanlah kami menyampaikan pengumuman sebagai berikut. Kami mohon kepada segenap kaum muslimin yang berada di lingkungan Masjid Istiqlal untuk bergegas menunaikan sholat berjamaah di lantai utama Masjid Istiqlal dengan berbusana yang bagus dan indah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 31. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wahai anak cucu Adam, pakailah pakaianmu yang bagus pada setiap memasuki masjid. Jamaah hafizakumullah, agenda subuh hari ini Senin 21 Agustus 2023 Miladiah bertepatan dengan 4 Safar 1445 Hijriah. Salat berjamaah akan diimami oleh guru yang mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid.
dengan muadzin Al-Ustadz Ilham Mahmudin SPD. Setelah sholat berjamaah, kegiatan dilanjutkan dengan ceramah subuh atau renungan fajar yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita, guru yang mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Selanjutnya pengumuman kepada para jamaah. Setelah selesai sholat berjamaah, agar tidak bergerak dari shop tetap terjaga. Bagi jamaah yang membawa alat komunikasi, handphone dan lainnya, dimohon untuk menonaktifkannya selama ibadah berlangsung. Demikian atas perhatian dan kerjasama para jamaah, kami ucapkan terima kasih. Wallahul musta'an wa huwa wali taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alal salati, hayya 'alal falah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا للصلاة، تقربوا تراصوا، ساووا الصفوف، استقيموا واعتدلوا، يرحمني يرحمكم الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما يعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم
ليدخل الله في رحمته من يشاء ولو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين
اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح المسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح المسلمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة مع اللطف والعافية والبركة ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم ارفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والغلاء والبلاء والقحط والحمى والجدب والجور والظلمة وجميع أنواع الفتن والمحن والأمراض والأسقام والشدائد والزيغ والضلال والزلازل والريح والجهل والبلاء ما ظهر منها وما بطن. وادفع اللهم عنا شر الطاغين والباغين والظالمين والمعتدين والمفسدين والعائنين والسائحين عاجلا بعافية وسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر. صلي وسلم.
وتولنا فيما ظهر، وكن لنا بما أنت أهله في الحياة وعند الممات وفي القبر وفي البرزخ وفي المحشر، واجمعنا فيها على مستقر، حققنا بحقائق الصلاة ركوعها وسجودها وخشوعها وخضوعها، واجعلنا عندك من خواص أهلها المقيمين لها على الوجه الأرض لك والأحب إليك، واجعل سرها في أهلينا وأولادنا وذرياتنا ما تناسلوه، ورقنا بمراقيها واربعنا في معارجها، واجعلنا من خواص أهل الحضور معك في جميع الشؤون، وتولنا بما أنت أهله في الظهور والبطون، وادفع عنا جميع الآفات في الدارين يا من يقول لشيء كن فيكون، عاملنا بإفضالك وأجزل لنا الحظ من نوالك، واجمعنا بخاتم أنبائك وإرسالك عبدك المصطفى محمد مجل جمالك وجلالك، وتولنا به حيثما كنا، انضمنا به في سلك محبوبيك ومحبوبيه في الحس والمعنى في لطف وعافية، نسألك لنا والأمة من خير ما سألك من عبدك نبيك سيدنا محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك نبيك سيدنا محمد، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة الذين كفروا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم بارك لنا في هذا الاجتماع وفي هذه الدروس، وزكي بها النفوس واصلح بها الاحوال، وادفع عنا وعن الامه كل بليه وافه وبوس، وامنا بما انت اهله يا ملك يا قدوس يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد بن اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله الله أكبر. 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم أجرنا من النار. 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 وأسكننا مع السابقين أعلى فراديس الجنان، خالدين من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وافعل كذلك بوالدينا وذرياتنا وأحبابنا إلى يوم الدين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. آمين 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 آمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله وعلى بركة الله صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله ومن والاه. نبدأ قراءة درسنا هذا اليوم وآله ومن والاه. نبدأ قراءة درسنا هذا اليوم ويبدأ الكياهي عبد بيد الله حمدان مدير معهد دار المصطفى المختار، يتلوه كياهي أحمد رابي رئيس مجلس مسجد دار السلام، ويتلوه الأستاذ أحمد سعد الله مساعد رئيس معهد سيداقيري. نفعنا الله وإياكم وجعله من أبرك الدروس علينا وعليكم وعلى أمة الإسلام في إندونيسيا وجميع الأقطار الأرض وعلى العالم وأهل، إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبيد الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العالمين والصلاة على الإمام المؤلف رحمه الله تعالى. الدائرة الأولى: اعلم أنه يحصل الدخول في الإسلام والإيمان ويتيسر أولا بالنطق بالشهادتين ومعرفة معناهما والتزام أحكامهما والإذعان لمقتضاه الظاهر وباطنا، فبذلك وحده يحصل الإسلام في الحال والإيمان على كمال. فمن مات على ذلك فقد مات على الفطرة ودين كامل. وجه ذلك أن الشهادتين تشتملان على جميع أمور الدين بالإجمال، فأما الاعتقاديات فواضحة من المقال، وأما غيرها فإنه يلزم من الإذعان لذلك التزام مقتضاه في جميع الأحكام والأعمال، والعزم على الدوام على جميع ذلك في جميع الأزمان والأحوال. وقام الإجمال ذلك مقام التفاصيل، إذ لا غاية لها بحال، وناب الالتزام بذلك عن العمل إذ لا نهاية للأعمال. وبذلك يعلم أن الأعمال إنما شرعت ممدة من الدين ومنمية لمعنى شهادتين مقوية لليقين، وأن الذكر إنما شرع للتذكير وتطهير الضمير من الغفلة بالغير، فأثره يعود على الذاكر لا على المذكور، وثمره للعبد في جميع الأمور. وأن النطق بالشهادة وما ذكر معه كنوات للنخلة منها نباتها وتبرأ عروقها وتشعب فروعها بحسب زكاة أرضها وعظومة مائها، فقرص الشجرة الدين ببدر شهادتين في القلب الصالح، وسقيها بماء العمل الصالح الواصل القلب بالحضور بالعلم واليقين على يد الملائكة المقربين، وإمداد الأولياء ومجالسة الصالحين، تفتح لعين العين بمعنى الدين، وتمنح كل نور وعمل من أعمال المتقين، فيحيا القلب بذلك حياة طيبة في بهجة وسرور، ولا يموت بموت الجسد بل يبقى أبدا في نعيم وحبور. وأما قرصها في القلب الفاسد الخبيث وسقيها بماء أجاج المعاصي والخبائث، فإنها لتبقى معه بحال، وتنبت فيه مكانها في الحال شجرة الخبال والضلال المبين على يد الشيطان اللعين، فيموت الدين والقلب قبل موت الجسد، فيبقى في ظلمات البعد والطرد والنقد أبد الآبدين، والأمر لله رب العالمين. فنقطة دائرة الإسلام هي نطق بالشهادة كما ذكر، فلا تزال تلك الدائرة تتسع بحسب التفصيل في ذلك الإجمال، وتعاتي الملتزم من الأحكام ومباشرة الأعمال، وضوح المعتقد بالصحيح الفكر واتضاح الاستدلال، فيزيد الإسلام والإيمان بذلك بحسب المعنى الراجع في كل ذلك إلى شهادتين وما اشتملت عليه من أمور الدين، والاستسلام لله والانقياد له والرجوع إليه عملا علما وعملا في كل حان وحين. فكل من لم يجد لعمله الصالح بزيادة في دينه وقوة في يقينه فليعلم أن ذلك إنما هو لنقص عمله وقلة اجتهاده، لعدم إخلاصه وصدق نيته، أو لعلة من العلل في قلبه فسد بها القلب وأفسد العمل، وتلك العلل كرضاه عن نفسه ونظره إلى عمله وإعجاب به وكرؤية الخلق وتعلق بهم والملاحظة لهم الموجبة للرياء والكبر والحسد والغش والحقد، وكتسلط النفس الأمارة بالسوء واستيلائها على القلب بغلبة الشهوة المثمرة للقسوة وعدم الخوف والانهماك في المعاصي،
وقهبس اللطوية وتمكن الشيطان ووسوسته وغروره. الحمد لله. يبين الشيخ عليه رحمة الله تبارك وتعالى الدائرة الأولى وهي دائرة الإسلام والإيمان. الدائرة الأولى وهي دائرة الإسلام والإيمان. أكرمنا الله بقوتهما وزيادتهما في كل نفس وآن. Alhamdulillah yang memberikan taufik kepada Allah Ta'ala dan dibacakan kepada kita sekalian sebuah lingkaran yang pertama, yakni lingkaran keimanan kepada Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'zamatuh. Wa qala anna Allah yassara ad-dukhul fi din al-Islam bin-nutqi bi-syahadatain wa ma'rifat ma'nahuma wa iltizam ahkamihima. Dan dikatakan dalam kitab ini Allah memberikan kemudahan untuk masuk dalam lingkaran ini dengan mengucapkan dua kalimat syahadat dan juga mengenal makna yang terkandung di dalamnya serta melazimkan hukum-hukum yang terikat dengannya. Fama a'zam kalimatay syahadatain wa ma ajalla manzilatahuma. Sungguh amat agung dua kalimat syahadat ini dan sungguh makna yang dikandung di dalamnya teramat dalam dan besar. Al-faida علم معنى شهادة أن لا إله إلا الله وهو أن يعتقد ويوقن ويبين أن لا معبود بحق إلا الله جل جلاله. ومعنى شهادة أن محمد رسول الله أن يعتقد ويوقن ويعلم ويبين أن سيدنا محمدا خاتم رسل الله وخاتم النبيين إذا مرسل من عند الله بالحق والهدى. إذا علم هذا المعنى يلتزم بأحكامهما أي العمل بمقتضاهما فحينئذ يحصل الإسلام في الحال ويحصل الإيمان على توال وعلى مدى يتحقق به بحقائق الإيمان. Apabila dia mengucapkan makna dua kalimat syahadat ini, mengucapkan dua kalimat syahadat ini dan memahami makna yang terkandung di dalamnya dan makna tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada sembahan yang hak, tidak menyembah melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, dan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, nabi yang terakhir yang paling mulia, maka dengan mengucapkannya maka dia langsung saat itu juga masuk ke dalam lingkaran Islam di saat itu juga. Dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dia akan menjenjangnya bertambah sedikit demi sedikit selama dia menjalankan daripada nilai-nilai dan melazimkan nilai-nilai keislaman. Wa min ma'na an-nutq lillahi ta'ala an kulli ma la yaliqu bi'azamatihi wa an kulli ma la yaliqu bi jalalihi wa annahu muttasifun bi kulli kamal. Dari makna dua kalimat syahadat, makna tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah, maka akan masuk ke dalam hati itu tanzih, sebuah makna pensucian kepada Allah taala. Allah Maha Suci dari semua sifat yang tidak layak bagi Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'zamatuh, dan hal yang tidak pantas bagi Allah Ta'ala. Fahiyya tatadamman الإيمان بجميع صفاته وأسمائه كما ذكرها في قرآنه وبلغها نبيه. Dan syahadat tersebut mengandung keimanan kepada semua sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat wajib bagi Allah taala. وهي تقتضي محبته تبارك وتعالى فوق كل محبة وتقتضي امتثال أمره واجتناب نواهيه. Dan kalau sudah begitu maka mau tidak mau keimanan itu harus membuahkan kecintaan kepada Allah Ta'ala, dan cinta kepada Allah Ta'ala lebih daripada cinta kepada apapun juga dari selainnya. Dan juga mau nggak mau satu paket dengan sifat takut kepada Allah dan berharap hanya kepada Allah Ta'ala. Dan juga melazimkan orang yang beriman itu merasa nyaman dengan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal kepada Allah Ta'ala.
كذلك التصديق بأن سيدنا محمد رسول الله يقتضي محبته وتعظيمه واتباعه. Nah begitu juga ketika kita beriman kepada Nabi Muhammad sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala, mau nggak mau otomatis itu membuat seseorang harus cinta kepada Rasulullah dan mengagungkan, memuliakan Rasulullah dan meneladaninya. Wa mahabbat al-bait wa sahabati wal atba'ihi 'amma. Dan satu paket dengan mencintai para sahabat Rasulullah dan para keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga umatnya Rasulullah secara umum. وتقتضي كذلك الإيمان بجميع رسل الله وأنبيائه لأنه مصدق لهم ولما جاءوا به. Dan otomatis itu membuat dia harus beriman kepada semua rasul-rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dan para nabi-nabi. كذلك الإيمان بالملائكة والإيمان باليوم الآخر والقدر خير وشر. Dan begitu juga otomatis dia harus beriman kepada malaikat-malaikatnya Allah Ta'ala dan takdir yang telah ditentukan oleh Allah, baik ataupun buruknya ketentuan itu. Sebab Nabi Muhammad diutus kepada Allah Ta'ala membawa maklumat-maklumat ini kepada kita. ثم إنه قد يطلق الإسلام ويراد به استسلام الظاهر وهذا الذي يحصل بمجرد النطق بالشهادتين وإعلان الإذعان لأحكامهما. Kemudian juga di antara makna Islam pun juga dimaksudkan adalah penyerahan yang totalitas, menyerah secara zahir kita dan tunduk secara zahir kita kepada apa yang diatur dan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lakinna haqaiq al-iman tata'allaq bil batin wa ma fi qalbi al-insan. Namun hakikat keimanan berkaitan dengan batin manusia dan sanubari dan kepercayaan. Wahwa yaqwa bil amal bi muqtadah. Dan iman itu menjadi kuat dengan mengamalkan nilai-nilai keimanan, maka iman seseorang menjadi kuat. Wa ba'dul a'rabi awalai Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma adharu al-islam fi al-bidayah wa lam yatamakkan iman min qulubihim qala ta'ala qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أي إلى الآن لم يدخل ولكن منتظر أن يدخل. Sebagian orang-orang pedesaan yang beriman kepada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dan masih awam dalam iman mereka berucap kepada Nabi Muhammad sebagaimana dikisahkan dalam Al-Quran. Mereka berkata, kami beriman ya Rasulullah. Maka katakan kepada mereka, kalian masih belum beriman, tetapi katakanlah kami telah berislam, yakni kami tunduk jasad kami akan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, namun iman sedikit demi sedikit akan masuk kepada kami. ثم ذكر الشيخ أن جميع الأعمال التي شرعها الله لنا من الصلاة والصيام والزكاة والحج وجميع الواجبات والطاعات وكذلك ترك المحرمات المقصود منها إمداد هذا الإيمان واليقين وتقويته في القلب. Kemudian juga penulis di sini menyebutkan beragam amalan-amalan yang disyariatkan seperti sholat, berpuasa, haji, bersedekah dan lain sebagainya. Begitu juga meninggalkan segala macam bentuk kemaksiatan dan larangan-larangan Allah. Kenapa itu dilakukan? Untuk menguatkan cahaya keimanan yang ada di dalam hati seseorang hingga makin kuat, makin meresap dengan amalan-amalan tersebut. كما شرع لنا أن نذكر ربنا سبحانه وتعالى بقلوبنا وألسنتنا من أجل أن نتذكر نحن ونتطهر في ضمائرنا من الغفلة. Begitu juga sebagaimana Allah mensyariatkan kepada kita untuk berzikir kepada Allah. Untuk apa kita berzikir? Kita berzikir kepada Allah dengan hati kita, dengan lisan kita. Itu tujuannya adalah agar kita menjadi orang yang bersuci, bebenah diri, memperbaiki batin kita, dan juga kita untuk mengingatkan kita akan hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. فالذكر وغيره من أنواع العبادات فائدتها وثمرتها ومنفعتها تعود على الذاكر والعابد نفسه والله تعالى لا يزيد في ملكه وعظمته طاعة طائع ولا تنقصه معصية عاصي. Zikir
dan ibadat yang lain, manfaatnya itu kembali kepada orang yang berzikir itu, dia yang dapat untung, bukan Allah yang mendapatkan keuntungan. Sebab zikir dan ketaatan seseorang tidak menambah keagungan Allah, tidak menambah kemuliaan Allah yang teramat agung dan teramat mulia. Justru orang yang berzikir dia yang menuai manfaat dari amal dan zikir yang dia lakukan. والحق تعالى يقول في الحديث القدسي كما صح عن نبينا صلى الله عليه وسلم أن ربنا يقول يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Dan amalan kita dan amalan semua manusia sebagaimana dalam hadis qudsi Allah Ta'ala nyatakan, wahai hamba-hambaku, kalian tidak akan mampu mencapai kepada perbuatan yang bisa mencelakakan, mencederai aku dengan kemaksiatan kalian, dan juga kalian gak akan mampu melakukan amalan yang bisa menguntungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amalan kalian. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Wahai hamba-hambaku, seandainya semua kalian, semua umat, semua makhluk Allah Ta'ala, masing-masing mereka menjadi seperti orang yang paling bertakwa di alam semesta semuanya, maka itu sama sekali tidak menambah kekuasaan dan kerajaannya Allah, tidak menjadi bertambah dengan itu semua. فنحن الرابحون إذا جينا إلى بيته نصلي ونقيم فريضته ثم نعتكف في المسجد وفي طلب العلم حتى تطلع الشمس فتعود العوائد علينا والفوائد لنا وهو الغني عنا. Dan justru kita yang beruntung manakala kita datang ke masjid, kita sholat di masjid, kita i'tikaf di masjid, kita menuntut ilmu di masjid habis subuh sampai terbit matahari, kita yang menuai keuntungan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kebaikan-kebaikan ini. نرجع إلى بيوتنا بثواب حج وعمرة تامة. Keuntungannya dari amalan itu semua, kita pulang ke rumah kita dengan masing-masing membawa pahala haji dan umrah yang sempurna. ونحصل من ثواب مجلس العلم أفضل من صلاة 1000 ركعة وعيادة 1000 مريض وتشييع 1000 جنازة. Dengan kita hadir di majelis ini, kita yang beruntung. Masing-masing pulang hadir majelis ilmu, pahalanya lebih baik daripada pahala salat sunnah 1000 rakaat digabungkan dengan pahala menjenguk 1000 orang sakit, digabungkan dengan pahala menghadiri 1000 jenazah. Alhamdulillah alladhi waffaqana wa nas'aluhu an yaqbalana. Alhamdulillah atas nikmat Allah memberikan taufik kepada kita untuk hadir, semoga Allah menerima kita apa adanya. وإذا قبل منك المجلس الواحد نفعك به في الحياة ونفعك به عند الوفاة ونفعك به يوم القيامة ونفعك به في الجنة ونفعك به في أهلك وأولادك وفي أثارك من بعدك فنسأل الله القبول. Apabila Allah menerima amalanmu, amalan kehadiranmu di satu majelis saja, kalau diterima oleh Allah, maka satu amalan hadir di satu majelis itu akan memberikan manfaat bagimu dalam kehidupanmu dan saat kematianmu, di duniamu, saat di dalam kuburmu, di barzakhmu dan di akhiratmu, manfaat untuk dirimu, untuk keluargamu, dan manfaat bahkan untuk athar dan peninggalan yang kau tinggalkan setelah kematianmu kelak. Karena itu kita meminta kepada Allah anugerah berupa qabul, penerimaan dari Allah akan apa yang kita lakukan. وفي الحديث القدسي أيضا يقول الله إذا أطاعني عبدي رضيت عنه وإذا رضيت عنه باركت فيه وفي أثره وليس لبركتي من نهاية. Di dalam hadis qudsi Allah Ta'ala berfirman, apabila hambaku taat kepadaku maka aku ridha kepadanya, dan apabila aku ridha kepada hambaku tersebut aku berikan berkah kepadanya, dan keberkahanku tiada akhir dan penghabisan baginya. وإذا عصاني عبدي غضبت عليه وإذا غضبت عليه لعنته ولعنتي تبلغ السابع من الولد. Dan apabila hambaku bermaksiat kepadaku maka aku murka, marah kepadanya, dan apabila aku marah aku melaknat
orang tersebut, dan laknatku itu bisa sampai kepada 7 turunan dari anak-anaknya. اللهم وفقنا لطاعتك وجنبنا معاصيك. Ya Allah, berikan kami taufik untuk taat kepadamu dan jauhkan kami dari maksiat-maksiat terhadapmu. اللهم وفقنا لطاعتك وجنبنا معاصيك. Ya Allah, berikan kami taufik untuk taat kepadamu dan jauhkan kami dari kemaksiatan padamu. اللهم وفقنا لطاعتك وجنبنا Ya معاصيك. Allah, berikan kami taufik untuk taat kepadamu dan jauhkan kemaksiatan kepadamu. وفي تمام الحديث القدسي الأول يقول الله: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Dan juga di hadis qudsi yang awal tadi, penghabisannya disebutkan, wahai hambaku, seandainya kalian semua, manusianya, jinnya, semuanya itu kelakuannya sebejat makhluk yang paling bejat di alam semesta, semuanya sama kelakuannya sebagai bejat, sebejat-bejatnya makhluk di alam semesta, maka itu sama sekali tidak mengurangi kerajaanku sama sekali. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. Wahai hambaku, sesungguhnya ini adalah amalan-amalan kalian yang melakukannya dan didata, dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala dan membalasnya. فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Barang siapa yang menemukan amalannya itu baik, maka bersyukurlah kepada Allah. Barang siapa yang menemukan amalannya tidak baik, maka jangan salahkan siapa-siapa kecuali dirinya sendiri yang melakukan amal tidak baik itu. يقول أن النطق بالشهادتين مثل النواه للنخلة والشجرة. Dikatakan bahwasannya mengucapkan 2 kalimat syahadat itu seperti menanam benih. Jadi sebelum pohon tumbuh dan berbuah, maka itu benihnya itu adalah, nah ini contohnya dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat, itu menanam benih. تنبت الشجرة كلها من تلك البذرة. Dengan benih tersebut, pohon keseluruhannya tumbuh dari benih. وتتفرع عروقها وتتشعب فروعها. Kemudian ketika pohon tumbuh, maka cabang-cabangnya akan menjadi mekar dan bertebaran ke sana sini dedaunannya. فكل حقائق الدين والإيمان يقوم على بذرة الشهادتين. Dan semua hakikat-hakikat agama dan hakikat iman tumbuh dari benih 2 kalimat syahadat. والبذرة إذا بذرت في أرض طيبة وسقيت بماء طيب قويت وأثمرت الثمر الحسن. Dan benih apabila ditanam di tanah yang subur dan juga disiram dengan air yang murni, maka akan menghasilkan pohon yang indah dan buah yang manis. قال فغرس شجرة الدين ببذر الشهادتين في القلب الصالح وسقيها بماء العمل الصالح الواصل للقلب بالحضور بالعلم المعين على يد الملائكة المقربين وإمداد الأولياء ومجالسة الصالحين تتفرع منها شعب الإيمان فيحصل ما أشار إليه. Dan begitu pula benih syahadatain apabila disirami dengan air yang murni, yakni dengan kehadiran di majelis ilmu, dia hadir majelis ilmu yang wajib dia hadiri, ilmu yang diwajibkan kepada Allah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dari situ akan berbuah amalan-amalan keimanan yang dia lakukan. تفتح لعين العين أي لعين القلب والبصيرة بمعنى الدين. Maka kalau itu semua dia lakukan akan membuka makna mata hatinya akan makna dan hakikat daripada agama ini. فيحيا القلب حياة طيبة عظيمة لا يموت بموت الجسد. Dengannya hati akan menjadi hidup, dan apabila hati hidup tidak menjadi mati dengan matinya tubuh dan jasad. وهو ما قال الله عنه يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. Dan itu makna firman Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, jawablah panggilan Allah apabila Allah memanggil, mengajak kalian kepada suatu ajakan yang akan menghidupkan kalian. ومعنى ما قال من عمل صالحا من ذكر أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Dan ini adalah makna firman Allah Ta'ala, barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan beramal soleh, aku akan menghidupkan orang tersebut dengan kehidupan yang indah. لكن قال غرسها في القلب الفاسد وسقيها بماء أجاج المعاصي والذنوب
لا تبقى معه بحال، كما أن الشجرة ما تثبت ولا تنبت في الأرض الفاسدة والأرض التي ليس فيها قابلية للحياة أو لم تسقى بالماء الطيب. Namun juga apabila ini ditanam di tanah yang busuk dan air yang tidak baik, maka tidak akan tumbuh dan akan mati. Seperti pohon, apabila dia tanahnya itu tidak baik, kemudian juga disiramnya juga dengan air yang tidak baik, yang beracun, maka tidak akan tumbuh, justru akan mematikan apa yang sudah ditanam itu menjadi sia-sia. فإذا فسد القلب متعلقا بالمحرمات ولم يصدق مع الرحمن سبحانه وتعالى ووال الذنوب والمعاصي تبتعد عنه وتنقلع شجرة الإيمان فيموت قلبه ودينه قبل موت جسده فيصير صورته حي وهو ميت القلب والدين. Dan apabila hati telah menjadi rusak, sehingga hati yang menjadi rusak tersebut tidak peduli dengan perbuatan haram yang dia lakukan dan tidak memiliki kesungguhan di dalam menjalankan nilai-nilai keimanan, dia melakukan kemaksiatan kepada Allah Ta'ala, maka itulah yang mencabut pohon iman dari dalam hatinya. Maka walaupun jasadnya hidup, akan tetapi hatinya mati. هذا الذي أو هذا الموت الذي بسببه يبعد الإنسان عن ربه، فإن أبعد الناس عن الله تعالى القلب القاسي. Dan kematian inilah yang membuat manusia jauh kepada Allah, yakni matinya hati. Sebagaimana dikatakan, manusia yang hatinya paling jauh dari Allah Ta'ala adalah manusia yang hatinya beku. لكن إذا اعتقد الاعتقاد الصحيح وأقبل على رب تعالى بالعمل الصالح يزداد عنده الإسلام والإيمان. Namun apabila dia berakidahkan akidah yang benar dan beramal dengan amalan soleh yang benar, maka pohon iman itu akan menjadi tambah, akan menjadi kuat dan juga akan menjadi subur. والعقيدة الصحيحة هي ما ورث عن رسول الله وصحابته وآل بيته وقد اعتنى بتحريرها عندما اتسعت رقعة الإسلام الإمامان أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي فحرروا للأمة ما ورث عن النبي والصحابة وآل البيت الطاهرين من الاعتقاد الصحيح. Dan akidah yang benar tersebut adalah akidah yang diyakini oleh Nabi Muhammad, oleh para sahabat, keluarga dan juga para ulama-ulama dari umatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana dirangkum oleh dua imam besar, Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari dan Abul Mansur Al-Maturidi, yang merangkum daripada akidahnya Nabi Muhammad serta para sahabat dan keluarganya Rasul sallallahu alaihi wasallam serta pembesar-pembesar umat ini. ومن مشى معهما على ذلك المنهاج هم السواد الأعظم من الأمة وهم الذين اشتهر اسمهم بأهل السنة والجماعة. Dan mereka kedua imam besar ini pun juga didukung oleh para ulama-ulama besar yang berakidahkan akidah yang sama seperti mereka, dan inilah akidah mayoritas umat Islam seluruh dunia di setiap zaman yang dikenal sebagai akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. ثم إن كل عمل صالح يعمله المؤمن مخلصا لله لابد أن يؤثر فيه زيادة في الإيمان وقوة في اليقين. Kemudian setiap amal soleh yang dilakukan oleh manusia pasti memiliki pengaruh bagi manusia tersebut di dalam hatinya. فأي عابد لم يجد هذه الزيادة فهو إما سبب عدم إخلاصه وصدق نية أو علة من العلل في قلبه. Dan ketika dia beramal soleh pasti bertambah keimanannya. Jadi kalau ada hamba beramal tapi imannya nggak tambah, berarti ada yang cacat di dalam hatinya, cacat di dalam keimanannya. والعلة وهذا المرض القلبي المعنوي مثل رضاه عن نفسه وإعجابه بنفسه ومراءاته للخلق. Dan penyakit tersebut yang merusak amal dan merusak iman
itu adalah seperti penyakit hati. Dia merasa puas dengan pencapaian dirinya, atau dia takjub kepada amal yang dia lakukan, atau riya dan ujub sebagainya. ومثل الحسد والغش والحقد وتسلط النفس الأمارة بتعلقها بمحرم لا تريد أن تتركه. Begitu juga penyakit iri, penyakit dengki kepada sesama. Nah ini adalah sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak melepaskan daripada perbuatan-perbuatan yang haram yang mendekam di dalam hatinya itu. إذن فعلى كل مؤمن أن يجتهد بصلاح قلبه حتى تثمر كل عبادة له زيادة. Maka kewajiban tugas setiap mukmin adalah fokus untuk memperbaiki hatinya, hingga setiap amalan yang dia lakukan itu memberikan nutrisi yang benar kepada keimanannya. Ya Ahmad Rabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu anhu, fal yajtahidul 'abdul muwaffaq bi tathhiri qalbihi min hadhil kaba'iril mubiqat wa tibbi lubbihi min hadhil khaba'ith wal amradil muhlikat wa yushammiru fi ilajihi wa salahihi wa tazkiyatihi wa rushdihi wa falahihi fa innal qalba idza salaha salahal jasad wal amru kulluh wa idza fasada fasadal umru kulluh fahuwa awla bil inayati min amradil jasadi wa baqiyatil a'dha wal ajab kullal ajab mimman idza tallat yaduhu aw rijluhu badala juhdahu fi ilajiha bi kulli wajh wa idza qalla qalbuhu wa marida lubbuhu la yatafakkar fi ilajihi wa la yanzuru fi tibbihi wa yuhmilu amrahu hatta yamuta qalbuhu fala yahya abada wa yatabba'a alayhi wa yadhhaba dinuhu fala yuflihu sarmada. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun kalla innahum an rabbihim yawma idzin lamahjubun nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun fabima naqdihim mitsaqahum la'annahum waj'alna qulubahum qasiyah taba'allahu 'alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila wa kaifa yaghfalul 'aqilu 'an qalbihi wa qalbihi alladhi mamtaza 'alal hayawan illa bih wa 'an dinihi alladhi ma fuddila 'alal kuffari illa bisababih wala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur fa kaifa yarda man mayyazahu Allah bil aqli wa da'ahu ila rusydi wal falah ay yaghfala an aqibati amrihi wa hali qalbihi fil fasadi was salah wa yasrifu dharrati amrihi allati la qimata laha fi shahawatil bahaimi wal akli wasyurbi wan nikah wa yaqna'u bi halatil bahaimi fil ghuduwi war rawah bal huwa adallu minal an'ami lima alayhi minal wizri wal janah falyanzuril insanu fima huwa bihi insan wa ma bihi yartafi'u an hadidin nuqsan ila awjil ula wal ihsan wa ma dzaka illa al aqlu wad din wa imtila'ul qalbi bin nuri wal yaqin qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun am hasibal ladzina jatarahu sayyiati an naj'alahum kal ladzina amanu wa 'amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun aw man kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadzalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun wa kam min insanin laysa bi insan wa ma lahu min al insaniyati illa as-surah wa huwa fil haqiqah dabbatun aw sab'un aw kalbun aw syaitan ala ma fihi min sifati hadhihi al madhkurat wa ghalaba alayhi wa tala min suwarihi ولا تغرك منه صورته الظاهرة والعبرة بحقيقته وإنما تظهر الحقيقة في الآخرة فمن أراد الله سبحانه سعادته. الله أكبر. هكذا أوقفنا على واجب عظيم من واجباتنا في علاقتنا بربنا تعالى.
Dan beginilah penulis membuat kita tertegun akan sebuah kewajiban yang Allah Ta'ala wajibkan kepada kita. وهي تطهير قلوبنا من هذه الأمراض الباطنة. Mengajarkan kepada kita bagaimana kita harus membersihkan hati sanubari kita dari penyakit-penyakit batin. من الرياء والكبر. Penyakit ria, ingin dilihat manusia ataupun sombong. والحسد والحقد والغش. Begitu juga rasa iri dan kedengkian dan kebencian kepada sesama. والإصغاء إلى وسوسة الشيطان والاسترسال معها. Kemudian juga percaya kepada bisikan syaitan dan dia terus membiarkan hatinya hanyut di dalam lintasan fikiran yang busuk dan bujukan syaitan itu. والغفلة عن الله وتعظيم الحقير الفاني. Dan termasuk penyakit hati itu adalah lalai lupa kepada Allah Ta'ala dan mengagungkan perkara-perkara yang fana dari hal-hal duniawi. يجب على المؤمن أن يشمر في علاج باطنه من هذه الأمراض. Maka wajib kepada setiap mukmin semangat untuk mengobati dirinya dari penyakit hati. وبصلاح القلب يصلح الجسد كله. Dengan hati menjadi sehat, maka badan pun juga anggota tubuh amalannya akan menjadi baik. وبفساد يفسد العمر كله. Apabila hati rusak, maka tubuh dan umur kita, hidup kita menjadi rusak semua. يتعجب الشيخ من إذا ما رضت يده إلا رجله إلا بطنه إلا شيء من أعضائه يجتهد في علاجها ولو بالسفر إلى أبعد مكان وببذل الأموال، وأمراض في قلبه خطيرة شديدة ما يجتهد في علاجها وعاقبتها أخطر من مرض الجسد. Penulis Al-Allamah hadza dia heran kepada orang yang ketika jasadnya sakit maka dia rela melakukan perjalanan untuk berobat, mengorbankan harta dan waktu untuk berobat. Akan tetapi ketika hati dan jiwanya sakit, dia nggak peduli untuk mencari pengobatan akan hati dan jiwanya tersebut. وغاية مرض الجسد أن يموت الإنسان وهو لا بد أن يموت، ولكن غاية مرض القلب أن يذوق الهوان والعذاب ودخول النار. Puncak daripada penyakit badan, ujung-ujungnya puncaknya adalah kematian dan selesai sudah. Akan tetapi apabila hati, jiwa yang sakit, maka kematian tidak menyelesaikan itu semua. Dia akan mencicipi kehinaan di dunia dan siksa dari Allah Ta'ala di akhirat. ولا أحسن في مداواة القلوب من مجالسة أهل صفاء القلوب. Obat yang tidak ada obat yang lebih ampuh, yang lebih baik untuk ngobatin hati melebihi duduk dengan orang-orang salihin, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang hatinya batinnya telah suci. وحضور مجالس العلم والذكر. Dan obatnya juga hadir di majlis ilmu, hadir di majlis zikir, والتدبر للقرآن الكريم ومعانيه. dan merenungi tadabbur ayat Al-Quran dan kandungan maknanya. وكثرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالشوق والمحبة والتعظيم. Dan obat hati banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad, tapi solawatnya dengan kerinduan dan kasmaran kepada Rasulullah dan pengagungan. ومما يؤثر في صلاح القلب قول لا يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت 40 مرة في كل يوم. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. Di antara obat hati yang cukup ampuh untuk ngobatin hati kita adalah dengan membaca setiap hari zikir Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta. Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta, membacanya setiap hari sebanyak 40 kali. وقراءة كتب أهل القلوب. Dan juga membaca, mengkaji kitab-kitab dan ilmu-ilmu para manusia-manusia yang hatinya sudah bersih. قال ومن ميزه الله بالعقل ودعا إلى الرشد لا يرضى لنفسه أن يغفل عن عاقبة أمره وصلاح مستقبله الكبير. Barang siapa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan diberikan akal, kemudian diajak menuju kepada keberuntungan, maka hendaknya dia jangan lalai untuk perkara-perkara yang berakibat kepada hatinya tersebut, yang membuahkan apa hasilnya besok di akhirat, dari kebaikan ataupun keburukan. وما كان لإنسان إنسانا بجسده ولا بماله ولا بمظهره. Manusia
menjadi manusia bukan dengan jasad, bukan dengan fisik dan parasnya saja dia menjadi manusia. Wa innama yakunu al-insan bima yarfa'uhu min al-hadid an-nuqsan ila awj ay ma'ali wa rif'at al-ula wal ihsan. Akan tetapi menjadi insan yang seutuhnya itu dengan bebenah diri hingga terangkat dirinya dari watak-watak perangai yang hina, yang penuh kekurangan menuju puncak keluhuran budi pekerti dan kesucian batin. Wa ma hadha alladhi yarfa'u? Dan apa gerangan yang bisa mengangkat derajat kemanusiaan itu? Ma huwa illa al-'aql wad-din wa imtila' al-qalb bin-nur wal-yaqin. Itu tidak ada lain melainkan dengan akal, dengan agama dan hati dipenuhi dengan cahaya keimanan. Qala sallallahu alaihi wasallam mathalul ladzi yadhkur rabbahu wal ladzi la yadhkur mathalul hayy wal mayyit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan perbedaan antara orang yang berzikir, yang ingat Allah dengan orang yang lalai kepada Allah, perbedaannya seperti antara orang yang hidup dan orang yang mati. وقال اذكروا الله حتى يقول المنافقون إنكم مراؤون. Dan beliau mengatakan, Nabi Muhammad, zikirlah kalian kepada Allah hingga atau walaupun orang-orang munafik mengata-ngatai kalian, wahai kalian orang-orang yang munafik, dicaci. ويقول صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم القيامة نادى مناد سيعلم الجمع اليوم من أهل الكرم. قال ومن أهل الكرم يا رسول الله؟ قال أهل حلق الذكر في المساجد. Dan dalam hadis Nabi mengatakan apabila kelak esok hari kiamat dikumandangkan panggilan, sesungguhnya orang-orang yang ada di padang mahsyar akan mengenal siapa gerangan manusia-manusia agung, manusia-manusia mulia di padang mahsyar ini. Maka ditanya Nabi Muhammad, siapa mereka ya Rasulullah? Maka Nabi bilang mereka adalah orang-orang yang gemar berkumpul berzikir di dalam masjid. تعلق قلب بعض الصحابة بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم والارتقاء في مراتب القرب من الله، وكان بين قوم وقبيلته أكثرهم مشركون يحب أن يذهب إلى رسول الله فمنعوه. Terkait hati seorang sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan ingin mencapai pencapaian menjadi insan seutuhnya, tetapi dia dikelilingi oleh masyarakat kaum musyrikin daripada lingkungan dan orang-orang di kampungnya. حتى وجد فرصة يوم فخرج من البلد فصادف بعض قبيلته داخلين قالوا أين تريد أن تذهب؟ قال ما عليكم مني وماذا أفيدكم أنا؟ دعوني أذهب إلى رسول الله وأعطيكم مالي. قالوا إذا تعطينا مالك أعطنا المال واذهب. قال كل مالي لكم. قالوا حتى الذي على جسدك. قال اتركوا لي ثوبين إزار ورداء. فتركوا له ثوبين فقط، واحد إزار واحد رداء، وذهب إلى المدينة المنورة. Maka dia pun memutuskan untuk keluar dari kampungnya, hijrah kepada Nabi Muhammad. Saat baru keluar dari kampungnya mau hijrah, berpapasan dengan orang-orang kampungnya yang baru pulang. Dia pikir dia bisa lolos, tahu-tahu kepergok oleh mereka, dia mau kabur dari kampungnya. Dia bilang, enggak boleh keluar kamu mau ikut dengan Nabi Muhammad. Dia bilang, saya di kampung enggak ada gunanya, biarkanlah saya pulang. Bilang, kalau kamu mau keluar dari kampung ini, serahkan semua aset dan harta yang kamu miliki, termasuk bekal yang kamu bawa. Akhirnya dia berikan semuanya. Dibilang, pakaianmu. Dibilang, ambil pakaian saya tapi sisakan 2 lembar pakaian untuk menutupi aurat saya. Maka disisakan 2 pakaian yang lusuh, dan dia pun pergi keluar dari kampungnya menuju Madinah dengan 2 pakaian yang lusuh. وصل إلى المدينة ولا يملك إلا هذين الثوبين فسماه الصحابة ذو البجادين، يعني صاحب الثوبين الخليقين عليه رضوان الله تبارك وتعالى. ولكنه ارتاح، كان يعتكف في المسجد ويحضر المجالس مع النبي ويرى طلعته ويسمع كلام الله، فكان مسرورا ومستبشرا. Dan sampailah dia ke Madinah, nggak punya bekal, nggak punya harta, nggak punya aset, nggak punya apapun kecuali 2 lembar baju yang sudah rusak, 2 lembar baju yang jelek, yang butut, yang sudah lusuh. Akan tetapi dia masuk ke Madinah, batinnya tentram, bahagia. Dia duduk di masjid, kerjaannya hadir majlis bersama Nabi Muhammad dan sholat jamaah, merasa damai dengan itu semuanya. Hingga dikenal itu orang ini adalah Dzul Bijadain, orang yang datang
ke Madinah hanya dengan memiliki harta 2 lembar baju yang sudah lusuh. مر النبي يوما تحت المسجد مع بعض أصحابه وذو البجادين في المسجد يذكر الله تبارك وتعالى بمحبة وبعشق وبرغبة. فقال بعض الصحابة أخاف أن يكون هذا مرائي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم لا ولكنه أواه يعني رجاع إلى الله. Satu kali Nabi Muhammad berjalan di luar masjid, di luar pagar masjid, kemudian mendengar suara dari balik masjid itu, di dalam masjid itu, suara Dzulbijadain sedang berzikir dengan lantang. Maka beberapa Nabi Muhammad bertanya, siapa ini? Ini suaranya Dzulbijadain. Terus ada orang yang berkomentar kepada Nabi, ya Rasulullah, dia melakukan ini untuk riya, zikir lantang di masjid dengan keras untuk riya, ingin dipuji, ingin dilihat orang. Nabi mengkoreksi, bukan, dia bukan ingin dilihat atau didengar, bukan untuk riya, tetapi ini adalah ciri orang yang selalu awah, selalu merujuk dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, gemar berzikir seperti ini. Wa kharaja an-nabi fi ghazwat Khaybar wa kharaj ma'ah. Beliau ikut Nabi Muhammad di dalam peperangan Khaybar dan turut bersama Rasulullah dalam perjalanan itu. Wa ba'da ruju'ihim fi at-tariq fi athna' at-tariq tuwfiya Dzulbijadain. Dan dalam perjalanan pulang dari Khaybar, Dzulbijadain sakit dan meninggal dunia. Fa amara an-nabi bi tajhizihi wa hafr al-qabr. Maka Nabi Muhammad perintahkan, ayo siapkan jenazahnya Dzulbijadain, dimandikan, dikafankan, mau disolatkan, dan digali kuburan untuk dimakamkan di dalamnya Dzulbijadain. Fakana fi man yahfir qabrah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan termasuk orang yang menggali kuburannya itu, menyiapkan jenazahnya itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, pembesar sahabat. Walamma jahazu shalla alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kharaja ila qabri bi nafsihi. Ketika sudah siap, Nabi yang sholatkan langsung. Begitu mau dimakamkan, Nabi yang turun langsung ke dasar kuburan, ke liang lahat. Watanawalahu minhum wa alhadahu fil qabr. Kemudian Nabi terima jenazahnya Dzulbijadain dengan 2 tangan sucinya, kemudian dibaringkan di liang lahat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma da'a bi hadhihi ad-da'wah. Kemudian Nabi di dalam lubang kubur itu berdoa dengan doa yang agung ini. Qala Allahumma arda anhu fa inni amsaytu anhu rad. Nabi berdoa, ya Allah, ridhoilah dia, sebab aku pada sore hari ini ridho terhadap orang ini. Wa faza Dzulbijadain. Beruntung Dzulbijadain dengan ridhonya, wa dhafira Dzulbijadain. dan dia telah sukses dan berhasil. Sa'ida Dzulbijadain. Sungguh dia telah meraih kejayaan dan keberhasilan. Na'im al-mu'abbad Dzulbijadain. Dia meraih keberuntungan dan kenikmatan yang abadi. Wa hani'an li Dzulbijadain. Beruntung Dzulbijadain. Allahumma bi barakati irda 'anna. Ya Allah, dengan berkatnya ridhoilah kami. نظل يومنا هذا وأنت راض عنا ورسولك راض عنا. Ya Allah, kami lalui hari kami ini dalam keadaan Engkau ridha kepada kami dan Rasulmu ridha kepada kami semua. وهو يوم اثنين تعرض فيه الأعمال على الله وعلى رسوله. Ini adalah hari Senin di mana amalan semua manusia disampaikan laporannya kepada Nabi Muhammad. نسألك اللهم أن تشمل الحاضرين ومن يسمعنا ومن والانا فيك برضوانك الذي لا سخط بعده أبدا. Kami mengemis kepadamu ya Allah, Engkau liput semua yang hadir dan semua yang menyaksikan acara kami ini dengan keridhaanmu, keridhaan yang tiada kemurkaan lagi setelahnya ya Allah. وهكذا يحيى من اهتم بأمر قلبه ورضا ربه. Beginilah orang yang hidup, menjadi hidup orang-orang yang memperhatikan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala dan memperhatikan perbaikan dan pengobatan hatinya. وإلا كم من إنسان ما هو إنسان إلا في الصورة فقط. Kalau kagak, berapa banyak manusia, dia bukan insan, bukan manusia, kecuali cuma fisiknya aja yang seolah-olah nampak seperti manusia. وحقيقته دابة أو سبع أو كلب أو شيطان. Namun kalau dibuka hakikatnya orang tersebut, maka dari wataknya, dari perangainya itu bagaikan syaitan ataupun binatang buas atau bahkan seekor anjing. على حسب ما فيه من صفات هؤلاء. Tergantung dari hakikat sifat yang tertanam di dalam hatinya. فأحيي قلوبنا يا رب. Ya Allah, hidupkan hati kami semua ya Rabb.
أحيي لنا الإيمان وقوه لنا يا رب hidupkan keimanan kami dan kuatkan dalam hati kami ya Rabb, وزدنا إيمان ويقين في كل لمحة ونفس dan tambahkan kami semua keimanan dan keyakinan di dalam setiap tarikan nafas kami. هذا أحمد سعد الله. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu. Faman aradallahu sa'adatahu wa salahahu tahhara qalbahu wa jasadahu minal ma'asi wal khaba'isil muhlikat wa wafiqhu lidawami dhikrihi wa mulazamati ta'ati wa ashhaduhu anna lahul minnah alaihi fi jami'il umuri wal ahwali wal awqat bi ni'matil ijadi wal ibqa'i wal imdadi was salamati minal afat fa huwa alladhi a'tahu ma a'tahu wa hadahu ilaihi wa alhimhu ta'ah wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah yamunnuna 'alaika an aslamu qul la tamunnu 'alayya islamakum balillahu yamunnu 'alaikum an hadakum lil iman in kuntum shadiqin ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه فعنوان القلوب الصالحة الفرح بالرشد والإيمان وكراهة الكفر والفسوق والعصيان ومحبة الخير وأهل الخير والانتفاع بالذكر والتذكير وقراءة القرآن والذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين فيذكر من يخشى وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم فكل من لم ينتفع بالذكر والقرآن ولم يخشى للتذكير والبيان فذلك لضعف الإيمان واعتلاء الجنان حيث ران عليه ما رانه فليتدارك ما بقي من عمره وما فرط فيه من أمره وليجتهد في صدقه مع الله وإخلاصه وتطهير قلبه من الخبائث وخلاصه وملازمة ذكر الله والاستهتار به على الدوام واغتنام الأعمال الصالحة والمراقبة لله والحضور في كل حال ومقام ليمتلئ قلبه من اليقين ويسعد بالسلم الاستسلام لله في الإسلام والإطمئنان قلبه من اليقين ويسعد بسلم الاستسلام لله في الإسلام والإطمئنان به على مناهج الإيمان إلى مدارج الإحسان ومعارج العرفان فيرى الحق حقا كالعيان لمثل هذا فليعمل العاملون فالعمل الصالح هدية من الله لعبده وفضل من الله أعطاه إياه وأثابه عليه وجعله لمن قربه سمتا وأظهر عنوان لمن قربه سمتا سمة وأظهر عنوان وجعل مفتاحا لقبوله وبابا لرضوانه والنعيم في الجنان والمعرض عن العمل الصالح لا يفتح له كالمعرض عن الباب والعامل يقرع باب الجود تحت عطايا المنعم الوهاب فالمستغرق بعبادة ربه المستهتر بذكره عاجز عن أداء شكره لأن ذلك عليه نعمة جديدة أخرى أعظم من كل نعمة كبرى إذ وفقه لطاعته وجعله من أهل حضرته وذلك أعظم منة وعطية وأرفع درجة عالية لا يقدر قدرها ولا يقدر على شكرها ولا اجتهد
وبذل جهده ليشكر فما قصد به الشكر نعمة أخرى وهلم جرى فسبحان من لا يمكن شكر نعمته إلا بنعمته ولا يقدر على طاعته إلا بتوفيقه ومنته فلا حيلة في شكره إلا بالعجز والاعتراف والافتقار ولا قوة على طاعته إلا بالذل والخضوع والاضطرار وأما الأعمال فالمنة لله فيها ظاهرة ودوام التقصير في شكرها حال دائمة حاضرة فالشاكر الذاكر الصائم القائم مثلا خوفه من الله أعظم من غيره لعظم منة الله عليه وقلة شكره وكثرة تقصيره فإذا عرفت ذلك علمت أن العالم الكالم قد يخاف من وجود عمله خوفا من نظره إليه وتعويله عليه بشهود منة الله عليه به وقلة شكره بسببه فكيف يعتمد عليه فما العمل مقصود له إلا من حيث شهود المنة واتباع الطريق وامتثال أمر الله بفعله وأنه جعل سبحانه باب قربه ومفتاح حبه وبالله التوفيق. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. Wahai Allah yang memberikan kebaikan, memberikan taufik kepada orang-orang baik hingga dia bisa beramal baik, berikan kami taufik agar kami dapat beramal dengan baik. ذكر العلامة لمن أراد الله سعادته والله يجعلنا وإياكم ممن أراد سعادته. Di sini penulis menyebutkan ciri-ciri dan alamat orang-orang yang Allah inginkan untuk menjadi orang yang berhasil dan beruntung. قال طهر قلبه وجسده من المعاصي والخبائث. Dengan disucikan hatinya dari kotoran dan tubuhnya dari kemaksiatan. ووفقه لدوام ذكره فخلصه من الغفلة. Diberikan taufik oleh Allah Ta'ala untuk senantiasa berzikir kepada Allah dan melazimkan ketaatan kepada Allah dan diselamatkan dari ghaflah. وأشهده أن المنة لله فخلصه من العجب. Dan juga dipersaksikan, ditunjukkan oleh Allah Ta'ala bahwasanya segala ketaatan yang dia punya adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga orang ini selamat dari takjub kepada amalan dan kebaikannya sendiri. فهذا عطاء الله الكبير. Dan ini adalah anugerah Allah yang teramat besar. وعنوان القلوب الصالحة الفرح بالرشد والإيمان. Dan ciri hati yang baik itu adalah dia ditetapkan di dalam kecerdasannya, mengikuti jalan hidayat dan beriman dan takwa kepada Allah. كراهة الكفر والفسوق والعصيان. Dan dia benci kepada kekafiran, kefasikan dan kemaksiatan. ومحبة الخير وأهل الخير. Cinta kepada kebaikan dan orang-orang baik. والانتفاع بالذكر والتذكير. Dan juga mengambil manfaat dari zikir ataupun dari peringatan. هذا عنوان القلوب الصالحة. Ini ciri dan tanda hati yang sehat. قال الله عن الرعيل الأول من الصحابة ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة. Allah Ta'ala berfirman kepada generasi awal, yakni dari sahabatnya Rasulullah, Allah yang memberikan anugerah kepada kalian untuk mencintai kepada keimanan, kepada ketaatan, kepada keislaman dan membuat kalian benci kepada kekufuran, kemaksiatan dan pelanggaran. Ini semuanya adalah anugerah dari Allah untuk kalian dan itulah orang-orang yang cerdas. قال كل من لم ينتفع بالذكر والقرآن ولم يخشع فذلك لضعف الإيمان واعتلال الجنان. Dan setiap orang yang tidak bisa mengambil manfaat dari zikir, dari Al-Quran dan juga tidak menjadi khusyuk saat diingatkan dan diberikan kejelasan, maka itu karena imannya lemah, ada kecacatan dalam imannya dan kelemahan, sakit imannya dia. فليلازم ذكر الله تعالى حتى يذكره الله فيرحمه ويطهره. Maka obatnya adalah melazimkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala hingga disucikan oleh Allah dan disembuhkan dari penyakitnya. ويصعد يرتقي ويرتفع بسلم الإسلام والإيمان إلى مدارج الإحسان. Dan dia pun akan menapaki jejak keislaman, keimanan menuju jenjang ihsan. ويرتقي فوقها إلى معارج العرفان.
dan di atasnya dia akan menapaki jenjang irfan, jenjang yang sangat tinggi. وهذا العطاء الكبير لمثل هذا فليعمل العامل. Ini anugerah yang besar. Kalau seseorang ingin menjadi seseorang, jadilah orang yang semacam ini yang telah mencapai jenjang dan derajat tinggi itu. فالأعمال الصالحة هدايا ومنن من الله علينا. Amal soleh itu adalah hadiah, anugerah dari Allah kepada hambanya. شرفنا بها وكرمنا. Allah memuliakan hambanya dan memuliakan kita dengan kebaikan tersebut. ولولا توفيقه ما قدرنا عليها. Kalau bukan taufik dari Allah, kita nggak bakalan mampu beramal soleh. قال فسبحان من لا يمكن شكر نعمته إلا بنعمته. يعني توفيقك لشكر النعمة نعمة جديدة. Maha suci Allah yang mana nggak mungkin seseorang dapat mensyukuri nikmat Allah kecuali dengan nikmat yang lain, yakni ketika kita diberikan taufik untuk bersyukur kepada Allah, taufik tersebut adalah sebuah nikmat yang baru dari Allah yang wajib kita syukuri. قال بعض الأنبياء يا ربي كيف أشكرك وأنا إذا شكرتك كان شكري لك نعمة جديدة منك علي تحتاج الشكر فكيف أشكرك قال إذا عرفت ذلك فقد شكرتني. Ada seorang nabi, dia berkata kepada Allah Ta'ala, ya Rabb, bagaimana sih cara bersyukur kepada engkau dengan benar? Saya apabila diberikan nikmat, kemudian saya berterima kasih bersyukur kepada engkau, maka syukurnya saya itu adalah sebuah nikmat yang baru yang wajib kita syukuri. Jadi nggak selesai-selesai, intinya saya masih belum bersyukur kepada engkau. Maka Allah Ta'ala wahyukan, wahai hambaku, kalau engkau sadar akan hal itu, maka berarti engkau telah bersyukur. الواحد منا تحت صباب الرحمة في منزل التلقي لفائضات الجود لو شاء جعله في هذه الساعة نايم أو جعله مغتاب للناس مع أحد أو جعله بعيد في أي مكان ولكن بتوفيقه تعالى أطعناه وجينا فله الحمد والله يقبلنا. Setiap individu dari kita saat ini, ya, dia dalam limpahan anugerah Allah yang besar hingga dimuliakan untuk hadir, untuk mendengar, untuk menyimak, untuk menyaksikan acara ini. Ini anugerah besar dari Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala tidak berkehendak memberikan anugerah ini, maka mungkin akan dijadikan lagi tidur atau lagi bergosip atau dijauhkan dari menyimak atau hadir dari acara yang semacam ini. Tetapi Allah memilih kita untuk mendapatkan anugerah ini. Ini nikmat yang besar dari Allah Ta'ala. Alhamdulillah. قال العالم الكامل يد يخاف من وجود أعماله الصالحة خشية أن ينظر إليها فتحبط أو لا يقبلها الحق تعالى. وهذا معنى قول الله والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Bahkan seorang alim yang sempurna, dia takut melihat amalannya sendiri. Bagaimana dia takut? Dia takut ketika melihat amalannya sendiri, kemudian merasa dirinya sudah berbuat, sudah beramal, menjadi takjub, dan itu membuat amalannya menjadi kecil dan menjadi sirna dan menjadi sia-sia belaka. Dia takut kalau melihat amalannya sendiri. Maka ini yang dimaksud dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka melakukan amal ibadat yang banyak tetapi ketakutan ketika melakukan amal ibadat yang banyak tersebut. قال سيدنا عبد القادر الجيلاني أيها العمل الصالح بك لا نصل ولا بد منك. Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau mengatakan, wahai amal soleh, dengan engkau saja kami nggak bakalan bisa sampai kepada Allah, namun juga harus dengan amal soleh juga untuk bisa sampai kepada Allah Ta'ala. فلا الوصول إليه ولا دخول الجنة إلا برحمته وفضله وإنما سبب الرحمة والفضل هو العمل الصالح. Dan tidak ada jalan untuk sampai kepada Allah, nggak ada jalan untuk masuk surga, melainkan hanya dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi juga rahmat Allah Ta'ala itu didapat dengan kita melakukan amalan saleh. Al-a'malu salihah wa ta'at min rahmatillah wa hiya sabab nail rahmatillah. Amal saleh dan ketaatan itu adalah bentuk rahmat dan kasih sayang Allah kepada hambanya. Allah kalau sayang kepada hambanya, diberikan taufik untuk beramal saleh, dan itu juga yang membuat seseorang mendapatkan rahmat yang lebih besar dari Allah Ta'ala. Kama anna dzunub wal ma'asi sabab sakhatillah wa sabab dukhulin nar. Sebagaimana kemaksiatan dan perbuatan dosa adalah penyebab murkanya Allah dan penyebab masuknya orang ke dalam api neraka. هذا البيان عن دائرة الإسلام والإيمان. Ini adalah penjelasan tentang lingkaran Islam dan iman. رسخ الله أقدامنا في هذه الدائرة. Semoga Allah Ta'ala kuatkan langkah kita di dalam lingkaran ini. وجعلنا من خواص أهلها.
dan dijadikan kita sebagai orang-orang yang terkhususkan dari ahli Islam dan iman. ورقانا بها بالعلم والبيان إلى درجة الإحسان. Dan Allah Ta'ala angkat derajat kita dengan keilmuan dan bayan ke derajat ihsan. وأكرمنا في الحياة الدنيا قبل الآخرة بالعرفان. Dan Allah Ta'ala muliakan kita dalam kehidupan duniawi ini menapaki jenjang irfan. أكرمنا وإياهم يا رب. Muliakanlah kami dan mereka ya Rabb. قربنا مع كل مقرب. Muliakan kami bisa bersama dengan setiap orang yang Engkau dekatkan. وحنن علينا روح نبيك وعبدك الأطيب. Dan jadikan ruh Nabimu sayang dan peduli dan perhatian kepada kami. واجعلنا معه في الدنيا والبرزخ والمنقلب. Jadikan kami bersama beliau di dunia, di barzah dan di akhirat. وادفع به عنا جميع العطب. Dan dengan berkat Nabi Muhammad singkirkan, jauhkan dari kami segala kesulitan dan kesusahan. أصلح أحوال أهل إندونيسيا وأهل بلداننا والمسلمين. Dan perbaiki keadaan penduduk Indonesia dan keadaan negeri kami dan semua keadaan muslimin. وزد القائمين على هذا المسجد توفيقا وتزج بنا وبهم في بحار اليقين. Dan tambahkan kepada segenap panitia dan pengurus masjid ini ketakwaan dan istiqamah, dan kuatkan keyakinan kami semua. ضاعف اللهم الخير والبركة لكل حاضر ولمن ساهم في الحضور. Lipat gandakan pahala dan keberkahanmu kepada setiap yang hadir dan yang menyaksikan acara ini dengan anugerah luasmu. وامدد أهل هذه الدراجات التي يأتون بالناس عليها بزيادة من النور. Dan berikan keberkahanmu kepada mereka yang datang dengan sepeda motor mereka, dengan kendaraan mereka, dengan anugerah yang luas dan cahaya darimu. واجعل المجمع لنا عندك مذخور. Dan jadikan perkumpulan kami ini adalah sebuah pahala yang kami tabung di sisimu dan Engkau jaga untuk kami. نجني ثمارها في الحياة وعند الوفاة ويوم البعث والنشور. Yang buahnya akan kami tuai di dalam kehidupan kami dan saat kami wafat dan saat kami dibangkitkan hari kiamat. برحمتك يا عزيز يا غفور. Dengan berkat rahmat-Mu wahai Allah yang Maha Pengampun dan juga Maha Agung. Al-Fatihah Habib. رتب الفاتحة. فاتحة بالقبال والفتوح والمنوح والرسوخ والصلاح الجسد والقلب والروح. الله يفتح علينا الجميع الحاضرين، وأن الله يجعلنا من عباده الشاكرين، ويمن علينا على هذا النيات، ويعطي كل منا مسؤول مولى على مرض رسول الله، ويفتح علينا يفتح على الله رزقنا العلم واسع، العلم واسع الوهابية اللدنية المشايخ صرفنا خنية، وخلينا بخص منا يا الله، ولا يجعل آخر العهد من هذه المحلات. ترجع هذه الدروس إن شاء الله مرات في مرات في عوافي مسارات وإعدادات، ويعطي كل الحاضرين ما أملوه وما طلبوه من دينهم ودنياهم وأخراهم وعاشهم عادم. يا الله يا الله يا الله، طلبناك دعوناك لو جاوناك حالك، اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا واصلح قلوبنا وقانبنا ونور بصرنا وبصيرنا، واعطنا ما أمناه وما طلب ديننا ودنيانا وأخرانا ومعاشنا على دنياته ونسأل الخاطئة، ولا اجعل فقر أحد يا رب يا الله. احفظ علماءنا وصلحانا وأتقيانا، ويكثر الداعين والأدلة والمرشدين لرسولك الملة على هذه النية، وعليكم مع طول العمر في عافية واستقامة وعطاء وعبادة. فجاء كان من الدنيا بعد عمرنا لا إله إلا الله، يحقنا بحقاق إله الله، ويتقني بداية إله الله، وحشنا معه لا إله إلا الله، واشف مرضانا وعافنا وارحم موتانا على هذه النية، وكل سنة صالح وخاتمة الشفاعة بها وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة. من شاء صلى ركعتين وانصرف. ومن شاء قرأ الورد معنا. Habib Umar menganjurkan siapa yang ingin pulang silakan, tapi sholat sunnah 2 rakaat dulu biar pulang dapat pahala haji dan umrah. Dan yang mau duduk berzikir baca wirdul latif bersama kita juga silakan. Tapi tetap dalam tempatnya, jangan pada salaman. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربنا وبالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربنا وبالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث من عذابك أستجير أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك ومنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق
الله أكبر عدد ما خلق في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة آمين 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 اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه الفاتحة Afwan ya.